Ia, avea ia lou faatauvaa, fai ai au ma sui o i maua nei ma le auauna. Susuga ia Pastor Mike Pureta, ia ma lou nei tagata e faafeiloai atu ai i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, e faafeiloai atu foi i uo ma e masani o paaga masani a lenei polokalame. Ia, e auala atu i le ia faia lou finagalo, ia o lo o auala atu i le Global Kingdom TV. Amen. Ia, e maualuga foi le faafeiloai i le au Sa Levi, i latou o lo o molitai pea i lea aso ma lea aso, ia auā se manuia mo Samoa, aemaise foi nei atunuu o lo o tatou omau ai. Amen. E aualofa atu foi i tuaa sinasina, maota ma laoa o lo o maua mai lenei polokalame. Ia, po o fea lava se itu o lo o i ai, po o maota gasegase, ia e faafeiloai atu le polokalame ia te oe. Maualuga lava le taofi o lo o taufai tutusa i tatou i le alofa o le Atua. Amene. Amen. Ia, e Hallelujah. aualofa atu foi ma faatalofa atu i lau susuga Faaofu Gasu ma le faletua ia Tise Gasu. Amen. Ia, malo lava le galulue, malo foi le onosai i lenei aso. Maea foi galuega, tiute ma faiva alofilima o lenei aso. Ia, o lo o taufai tutusa i tatou le alofa o le Atua. Hallelujah. Faafeiloai atu foi i fanau aoga. Amen. Ua tuua foi aoga o lenei aso. Ia, malo le onosai, fai mea aoga, a tamaiti. Aua e le o le mea ea lena o lo o galue ai le tinā ma le tamā mo sotou manuia. Lona uiga, e tatau ona toaaga tatou tamaiti e fai mea aoga, ina ia iu lelei le aoga, Amen. e faafiafia ai le tamā ma le tinā, a. Amen. Ia, manatu o le, o lenei itula, ia, o le tatou faauiina lava o le tatou polokalame, a, pei ona tatou, tatou i ai i le tusi o Ruta. Amen. Ia, o le mataupu foi lea ua tatou i ai, o le mataupu e lua. Ia, po o le faaumaina foi o le tatou mataupu e lua, lea o le a tatou talanoa i le afiafi nei. Amen. Ia, ae le i amataina le tatou polokalame, le a mea le punou mai ai lou ao? O le a fai se tatalo, tuu atu le tatou polokalame i le Atua, ina ia ofigofie i o tatou loto, i o outou finagalo, se upu mai le Atua i lenei afiafi. Ia punou mai lou ao. Matou o atu ia te oe le Atua, e avatu ia te oe le faafetai i lenei itula o le aso, aua o lea ua toe maua foi le mafutaga a i matou ma si o matou aiga, ia o paaga masani, o uo ma e masani, aemaise foi Samoa i lenei afiafi. Amen. Faafetai Tama lea foi ua ogatotonu lenei vaiaso. Ae o lo o i ai le maualuga o le taofi o lo o manuia i matou uma i lau silafaga le Atua. Matou faafetaia Tama ia te oe i lea aso ma lea aso i o matou siosiomaga. Hallelujah. Tama o le a matou sauni foi e faasoa i lau upu, matou valaau lea ia te oe ia i ai pea le faauuga i si o matou aiga, si o matou nuu i lenei afiafi. Faauu le latou faalogo, tatala o faitotoa o latou loto, ina ia ulu i ai le upu, ia faigofie ia aoga mo se tasi o lo o manaomia. I maua ma le auauna nei le Atua, fesoasoani ia i ai le faauuga ia te i maua, ina ia faapea ona aoga mo i matou i lenei afiafi. O le tatalo lea Tama, e ala i lou ola pele o Iesu, faafetai Tama, Amene ma Amene. Amene. Amen. Ia malo alii soifua alii lau susuga i le faifeau. Mike. Talofa Pastor, soifua manuia i lau susuga foi i le faaulu o le tatou polokalame, ia aemaise foi o le sila maimoa mai o si o tatou atunuu. Amene. Tino Keriso, ia, i le suafa mamalu, o le suafa loloto lautele, o le suafa maualuga, ia, o Iesu Keriso. Amen. A ua te faatalofa atu ai i lenei afiafi ia i latou uma lava o lo o i luga o le tatou polokalame, ia Amen. i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Fai foi o tatou laulua silafai i lenei afiafi i Lona matagofie, ia aemaise o Lona alofa taumulimuli ia te i tatou. Mafai ai foi o tatou toe feiloai i luga o peau galugalu o le ea. Amene. E silasila mai ma vaavaai atu, ia o lo o manuia outou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Amen. Ia i le faamaluluga mana a le Atua i tama ma tinā matutua, aemaise le fanau, ia faapea i tatou uma lava. Ia o le viiga lea o le Atua. Faatalofa atu i lau susuga Tai, malo le soifua manuia. Malo le soifua i lau susuga. Ia, manatu lena ua i ai lau Tusi Paia. Amene. Amen. Ae tatou te le i Sue lau Tusi Paia, o le a le mea le sue ai lau Tusi Paia i le taimi lenei? I le Ruta e, o le mataupu e lua, o le faitau e amata i le fuaiupu e 17 ae faapau mai i le 23. Amen. O le Ruta o lona mataupu e lua, amata le tatou faitau i le 17, ia se i faauma foi le mataupu. Amene. Amen. Ia manatu na ua maua lau mataupu, ua maua lau tusi, ia tatou faitau faatasi i ai. Amene. Ia. Ua ao e ia i le fanua, ua oo i le afiafi, ona sasa ai lea o mea na faaputuina, ua tusa ma le efa o karite. Ona sii aʻe ai lea e ia, ua alu i le aai. Ua faaali atu i le tinā o lana tane le mea na faaputuina e ia. Ma ua avatu foi ia te ia le mea na totoe ina ua maona o ia. Ua fai mai le tinā o lana tane ia te ia, Po o fea na e ao ai mea i le aso? Po o fea na e galue ai? Ia manuia o le na alofa mai ia te oe. Ona tau atu ai lea i le tinā o lana tane, o le tagata na ia galue i lona fanua, ma ana fai atu, O le igoa o le tagata na ou galue ai i lona fanua i le aso, o Poasa. Ua fai mai Naomi i le ava a lana tama, Ia faamanuia o ia e le Alii, auā ua le uma lona alofa i e ola, ma e ua oti. Ua fai mai foi Naomi ia te ia, Ua tatou aiga ma ia, o ia foi o so latou e i ai le tausitama. Ua faapea atu foi Ruta le Moapi, Ua fai mai foi o ia ia te au, E te faatasi ma ou taulelea, seia latou faauma i ou seleselega saito uma lava. Ua fai mai Naomi iā Ruta le ava lana tama, Lau tama e, e lelei ina ia outou feoai ma ana auauna fafine, aua ne i latou iloa oe i se tasi fanua. Ua faatasi o ia ma auauna fafine a Poasa e ao mea. Ua oo ina ua uma o le seleselega karite ma le seleselega saito. Ua lamau foi ma le tinā o lana tane. Amene. Praise God. Aleluia. O le, o le faaiuga lea o le tatou faitauina o le mataupu e lua. Amen. Ae manatu i lenei itula afiafi e ou te fia talanoa ma toe fia refresh le tatou mataupu i le vaiaso ua tuanai. Lau susuga Pastor. Ou te fia toe foi la i tua e revisit mea na o points lava sa tatou talanoa ai i le taua o le uiga o le upu lea kindness. Amene. Ma e i le vaiaso ua tuanai sa tatou talanoa ma faasoa ai i le a, i le uiga o le upu lea kindness. Amene. Po o le a, po o le agalelei. Amene. Amene. E i ai le isi upu e faapea o le selfless. O lona uiga foi, o le selfless ua e le toe manatu faapito lava oe ia te oe. Amene. Ona e i ai le uiga, e i ai foi lona mafuaaga. Amene. Lona uiga o le tagata foi lele, o le selfless, o le tagata ua le toe manatu lava ia ia te ia. Leaga e tele tatou e, it's all about you, it's all about me, me, me. Ae galo ai le tasi tagata. Amene. Sa tatou talanoa foi la ia e taua le upu lea mai le loto, aisea? Laga e i ai le gagana. O le upu lea kindness, e i ai lana gagana. Amene. Lua, fai mai e fai lona tino. Amen. A, o le kindness po o le agalelei, e fai lona tino. Ona fesili laia, o le a le uiga? O le a le uiga o lea mea? O le uiga muamua, o tatou, we have a way to think. Amen. A, o tatou e i ai tele o taimi tatou te mafaufau ai lua. Yeah. O le auala tatou te talanoa ai. Yeah. The way we talk. Tolu, o le auala tatou te ngāoioi ai. Amen. The way we act. Amen. Mai, o le tele ia o tatou e, e, we think a lot. Amen. We yeah. think a lot. Tele foi tatou, we talk a lot. Praise the Lord. Tele le tala e fai, tele le mafaufauga e sau, tele le tala e fai. Ae tele foi tatou, e tele ina tatou fail e faatino. Amen. Amene. Yeah. E tele ina tatou fail ia i le faatinoga. Amene. Praise the Lord. O lona uiga, e tatau what we think and what we talk, a, e tatau ona faailoa e lau action. Yeah. Ae o le faafitauli, tele le mafaufauga, tele le, le, a, le talanoa, le tautala, ae leai se faatino. We fail. Yeah. A, aua e, e tusa lava pe i se isi faaupuga, e tusa lava pe ke fono tatalo i le vaiaso lea, fono tatalo i lea aso ma lea aso, pe te anapogi i lea aso ma lea aso. A e le malamalama i le gagana lea. Amen. We fail. Praise the Lord. O le gagana lea, o le gagana a le Malo o le Atua. Amen. Amene. O le gagana lea, o le gagana a le Malo o le Atua. O le a le uiga o lea mea? O le mea muamua, alofa i ou fili. Amen. A. O le gagana lea a le Malo o le Atua, alofa i ou fili. I le lalolagi lea tatou te ola ai, e le talafeagai le tele o mafaufau o tagata. Yeah. Aisea? E le masani ai. Yeah. Amen. E leai se loto maualalo, e leai se faamagalo. Amene. Yeah. O le faigata ia ona e alofa i tagata sa ika iā oe. Praise God. Aisea? O le talanoa lea a le gagana o le Malo o le Atua. Amene. Hallelujah. O le isi mea, o lou alofa i lou tuaoi. Amene. O le tele o taimi, e le mafai ona e fesoasoani i lou tuaoi, a o lou tuaoi. So o se tagata lava i le lalolagi nei, Pastor. Yeah. Po o le Saina, po o le tagata mai Afelika, po o le tagata mai Lusia, po o le tagata Samoa, o le Tonga. That's your neighbor. Amen. Amene. Yeah. O lou neighbor lena. A. Amene. Ae, e i ai taimi, e tatau ona e mafaufau ifo, e ta'u faatauvaaina oe mo le lelei o le tasi tagata. Amen. Ae faigata, aisea? A le maualalo lou loto, Yeah. e le mafai ona e faatinoina. Amene. Yeah. E le mafai, Amen. aisea? Leaga e maualuga lou loto. Amene. Hallelujah. O le, o le isi vaega e tatau ona tatou tilotilo i ai, a, a alu atu se tagata ia te oe i se mea a e le taliaina a la i ai, ua e fail. A ua alu atu nei iā oe, Mike, faamolemole lava pe i ai sau $200 se, se totogi ai lau paoa lea o le a tipi. A, se faataitaiga. Amen. Mea lata mai. A la e i ai lau 500. A, a e lea ua e fai mai nei ia te au, malie, a, e leai se mea. Kilo oe. Ua e fail. Big fail. Big fail. Matua big fail a. Aisea? Le mafai ona faatino, e le masani i le gagana a le Malo lea. Amen. Amene. Yeah. Ae manatua mai, o le fafine Moapi lea, she gave up everything she had. Hallelujah. Fai mai ua give up e le fafine mea uma na ia te ia. O le a? Give up lona tamā, give up lona tinā, o lona aiga, o lona nuu, o lona si'osi'omaga, o ona atua. Amen. Aisea? Ua give up uma mea ia, ae na o le tasi lava le mea lea ua totoe ia te ia. Lea ua faaaogaina e alofa ai i le isi tagata. O le a le mea lea? Herself. Pau lava le mea lea e totoe ia Ruta, herself. Yeah. O lona tagata, amene. Ke iloa e pei se faaaliga foi lele le mea. O mea uma lava ua tiai e Ruta. Yeah. Ae kasi lava le mea la e totoe ia Ruta, na o ia, se i mafai ai ona auauna mo le welfare o ai? O Naomi. Amen. She was committed. Ah, matua commit lava ia Ruta ia Naomi. O le mea lea, pei se revelation foi lele e faafefea, auā mataulia na faafofoga le Atua i le tautinoga sa sau mai le a, i le fofoga o Ruta. Ah. Yeah. Na faafofoga i ai le Atua i le a, i le tautinoga a Ruta na sau i le gutu o upu tuusao tulou, Yeah. i le Ruta lea muamua o lona fuaiupu e 16 ma le 17. Fai mai, o le mea e te alu i ai, ou te alu i ai. Amen. O lou nuu, o lou nuu. O lou Atua, e fai foi mo ou Atua. Amen. God witnessed that. Yeah. Ah. Amen. God witnessed that. Fai mai, o le mea e te oti ai, ou te oti ai foi. O le auaunaga lea a le fafine lea, ua maua ai le tatou, lea ua maua ai le tatou theme lea, o le a? O le demonstrations of faithfulness. Amen. O le mea lea lea ua demonstrate le fafine, tuu o lona nuu, tuu o ona matua, tuu lona aiga, ae alu i le mea na te le iloa, o le a? Lea ua demonstrate e Ruta lona faatuatua, o lona faamaoni e ala i le auaunaga. Amene. Ae a taua? Praise the O le a le tā auaunaga le Yeah. i ai? Ah. Amen. O le a le tā auaunaga le i ai i totonu o lou aiga? O e galue malosi? Ae a le ekalesia? O e galue malosi? Amen. Ae a lou falefaigaluega? Yeah. O e galue malosi? Praise the Lord. O a mea uma ia, e sau i totonu o le category lea. Category lea. Amene. Amen. Ia, o le mea la lena lea na gata ai le tatou, Amen. le tatou mataupu lea o le kindness. Ae, o lo o tatou i luga lava o le a? O le demonstrations of faithfulness. A o le tatou topic i le vaiaso lenei, o le favor. O le favor o le Atua. O le favor o le Atua, pei e faamatala e se mea faapea, ua amanaiaina. Amen. Ua alofagiaina oe e le Atua. Hallelujah. Amene. Tele tala Tusi Paia, o le au profeta, o failauga, e alofagia e le Atua. O Amen. tagata ia na alofagia e le Atua. Aisea? E i ai le uiga ma le mafuaaga. Amene. I le fuaiupu la lea 17 pastor lea o le a taamata ai. Yeah. Lea pei e foliga mai lea ua summarize le aso muamua o le galuega a Ruta i totonu o Petelema. Tusa lea ua faamatala mai le mea na tupu i le aso muamua o le a? O le galuega a Ruta lea na alu e fai. Amene. Amene. I totonu i fea? I totonu i Petelema. Lea la ua tau tatala i tua le tatou mataupu ina ia toe maua mai ai le uiga e sosoo ai. Ae o le aso lava lea, Yeah. o lea ua summarize mai e le Tusi Paia, o le taeao o le aso lava lea fai mai, na nofo ai i luga Ruta alu ia Naomi fai mai, so'u alu i se fanua, ma ao ni fua o le karite. Amene. Amene. Fai mai so'u alu i se fanua, ma ao ni fua o le karite. Ae ia Ruta, sa i ai le faamoemoe o Ruta, sa i ai le manaoga o Ruta i le faaiuga o le fuaiupu. Fai mai, Amen. O le a ou alu ou te mulimuli i se alofa ia te au. Praise God. Amene. Fai mai Ruta, se i ou alu i se fanua ma ao ai ni fua o le karite. Ae fai mai le faaumaga o le fuaiupu, ma mulimuli i se alofa mai ia te au. Amene. O lona uiga, o lo o i ai ia Ruta se faamoemoe, o lo o i ai ia Ruta se a, se manaoga. Amen. Amen. O lo o ia Ruta se manaoga. Ae fai mai le fuaiupu e 5, o le mataupu lava lea, fai mai, ua fesili Poasa ia i le sa pule i le seleselega. Fai mai, o sa ai le teine lea. Amen. Amene. Ae tali mai le sa pule i le seselega, O le teine Moapi lena, ua foi mai ma Naomi mai Moapi. Amene. Ae ua alu atu Puasa vaai, lelei le gaoioi, lelei le faigaluega, e le faalogologo tiga. Amene. Leaga lea ua vaai ai. A lea ua confirm mai i mea uma lava sa faalogo i ai Puasa, e ala i le auaunaga a Ruta ia Naomi. Amen. Ma kau lea fai mai Puasa, ua ou iloa uma mea na e faia i le a? A. I le ia Naomi. O mea lelei uma, a lea ua sau Puasa, lea ua vaai i ai le gaoioi o le fafine ma lana galue, a, ma le auaunaga, confirm mai ai i mea uma na faalogo i ai Puasa. Amene. O le a? O le auaunaga lea a Ruta ia ai mo Naomi. Praise the Lord. Fai mai, galue malosi, lua, onosai ai le tiga, tolu, faamaoni le alofa ma le auaunaga. Amene. Amen. See, o mea uma ia sa fai i e Ruta, a, o lo o ta'u mai ai lona tau ta'u faatauvaaina i lana auaunaga. Praise God. Amene. O mea uma ia na fai e Ruta, o lo o faamatala atu ai lana auaunaga lea ia ai, ia Poasa. Praise God. Amene. Amen. Ae faapefea lou manuia? Faafefea le ta galue o lo o i ai i totonu o le a? O le galuega mo lou aiga. Faafefea lau galue o e fesoasoani i se manaomia se mea? O e tau faatauvaaina mo le lelei o se tasi tagata. Amene. Amen. Aua la e fai mai Faataoto e 10 o lona fuaiupu e 4, fai mai, E mativa le ua galue ma le lima vaivai. Amen. Hallelujah. Amene. Fai mai le Faataoto lea, E mativa le e galue ma le lima vaivai. Amene. A o e lima malosi, fai mai, e mauoa i latou. Praise the Lord. Amen. Amen. Mai o e lima malosi, e mauoa i latou. E, e, e tele o tatou, e i le taimi foi lele, tele ai lava le tautala. Ah. Ia. A o le leaga ia o le gaoioi. Ah. Se tamai mea lava. Ah. Amen. Ia. Amene. Ae fai mai le fuaiupu e 5, O le e faaputu i le tausaga vevela, o le atalii poto lea. A o le e moegase i le a? I le tausaga e selesele ai sau, o le atalii lea e tupu ai le ma. Amene. Lona uiga, o mea ia tatou te maua mai le auaunaga a Ruta, e aoga foi mo i tatou. Ia. Amen. Amene. Ia. E aoga mo i tatou. E fua i ai lau auaunaga pe moni pe le faamaoni, e fua foi i ai lau galue. Amen. E le gata o lou galue i au galuega e tausi ai lou aiga, a o lou galue i totonu o le a? O le galuega a le Atua. Amene. Amene. Ia. O e alofa i se isi e fesili mai ia te oe se fesoasoani. O mea uma lava ia, o le vaega o le tatou auaunaga, Pastor. Hallelujah. Amen. Ia le Alii i lenei afiafi, malo lau susuga Tai, taitai foi o le polokalame i lenei afiafi, talatalaina foi o le tatou mataupu i lenei afiafi. E toe ofo alofa ma faatalofa atu ia i latou uma lava faatoa mafuta mai lenei afiafi, ia i auauna a le Atua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise foi o uso i le talalelei. Faatalofa atu i lenei afiafi, silafia e le Atua lou suafa, ia le susuga ia Kerupi Iafeta Matalasi, ia o le tinā faletua, ia o le susuga ia Tai, ia faletua ia Ele, faafetai faletua le mafuta mai, susuga le faafeagaiga ia Fiu Valesi, mafuta mai Samoa, Word of New Life, Vaitele Fou, faafetai lau susuga le mafuta, tinā Julieta Uli, faafetai le mafuta mai lenei afiafi, tagata foi lea, Max and Lucky Sione, ia o lo o alofa mai ma momoli mai alofaaga i le susuga i le faafeagaiga ia Taisia, ia ma le polokalame. Ia o le afine ia Emma Setiu Visesio, thank you for joining us, thank you for watching, thank you for your prayers. Amen. Rosina Seupule, faafetai le mafuta mai. Matt Fofoa, faafetai uso le mafuta mai. Amene. Susuga i le faifeau ia Tuifaasisina, ia e le gata foi i lea, susuga i le faafeagaiga ia Talia Lene i Sopoaga, faafetai lau susuga i le faafeagaiga, le mafuta mai lenei afiafi. ia, ma i latou uma lava sa muamua mai, ia, o lo o tatou i ai faatasi i luga o le laina i lenei afiafi. Ia, o lo o avanoa foi le tatou comment section e aumai ai lou finagalo, e aumai ai lau faasoa, ia, tatou te faasoa faatasi meaalofa faaleagaga a le Atua, ia, e apoapoai ai ia te i tatou uma lava, e le gata ia i maua ma le Susuga ia Tai, ia, a o lo outou faafogafoga mai foi ma faalogologo i lenei afiafi i le upu a le Atua. Faafetai tele lava mo lenei afiafi i le faasoaina o le tatou polokalame e ala i lau share. Amen. Na ua uma ona talatalaina atu e le Susuga ia Tai foi le faasoa i lenei afiafi, o lea ua mamei mai i le i le favor, po o le amanaiaina, po o le alofaina, po o le o le agaleleiina a ia le Alii. O le Pastor, e se le, ae ta te le i me'i le, se i toe me'i laitiiti ai i tua i le, ona e manaia tele le manuia le loto ma faalogologo foi i lenei afiafi i le talaina foi o le ta mataupu ma faalogologo totoa foi i saunoaga a lau susuga i le talatalaina o lenei upu. E ese ma le ma le matagofie o se atalii ma le afafine o le Atua. Amen. O lo o ola i le favor o le Atua. A, manatua, e mafai ona maua e tagata uma le grace o le Atua. A, Yes. Anyone. Yes. A, pe ke, po o oe o se tagata amiotonu, po o oe o se tagata agasala, e maua e tagata uma le alofa tunoa o le Atua, ae le maua e tagata uma le favor o le Atua. A, lea la sa taumafai le auauna a le Atua e talatala atu i lenei afiafi, manuia ai lou loto, ona o le mea lea e tupu i tatou tala lea tatou te faasoa ai, o le galuega na faia e le tinā o Ruta, ae sau ai le Atua e aumai le favor i luga ia te i laua ma le tinā ia Naomi, aemaise o le aiga. Ia. Viia le Alii. So o le, o le favor la o le Atua, e le, e le teitei sau le favor o le Atua. A, Pastor? Yes. E ala e ala alofaina oe e le Atua ona ua i ai lou faamaoni i se mea o lo o e galue ai. E ala ona alofaina oe e le Atua ma agalelei mai le Atua ia te oe ona o le mea na e te onosai ai. Amen. A. Yes. E ala ona alofaina oe e le Atua ona o loo o lou le faalogologo tiga. Yes. Viia le Alii. Amen. Manatua pei ona fai atu, o le favor e le maua uma e tagata uma. That's right. Even Christian people, Yes. not all Christian people receive the favor of God. Ah. Yeah. Ae manatua, e mafai ona maua uma e tatou le alofa tunoa o le Atua, ae le o tagata uma e alofaina e le Atua. Amen. I le taimi e sau ai le Atua e faamanuia, Amen. sau ai le Atua e agalelei ia te oe ma lou aiga, ona o se, o se galuega o lo o e faia, ona o lau auaunaga i totonu o le Malo o le Atua. Yes. Le isi lea mea manaia tai sa'u, le sa saunoa ai lau susuga i lenei afiafi. Amen. O le fuaiupu le 16 ma le 17 o le mataupu muamua, Ia, ia. o le, le, le tautinoga a le tinā. Ia. Ia atonu foi na te faalogologo mai i lenei afiafi, o a mai lau tautinoga i le Atua i le sefulu fia tausaga ua mavae, a, o e tumau ai lau tautinoga, Ia. o le a e auauna ma lou loto atoa, e te tautua ai le finagalo o le Atua e ala i lou valaauina. Tasi lea mea ua tele na lusi i le tele o kerisiano, o le latou tautinoga. A. Ia. Ae manatua le tinā lea, tinā o Ruta, e le i, e le i faapena ona, e le i alofaina, na alofaina e le Atua ona o le tautinoga a le tinā. A. Yes. Sau le tinā e aumai lana tautinoga i le tinā ia Naomi, ina ia i ai le favor o le Atua i luga ia te i laua. Amene. Amene. E ese le manaia o le, ona sa vaavaai foi i le, i le tatou faasoa i lenei afiafi. Mai o le, o le upu lea o le favor is an act of kindness beyond what is due or usual. O lona uiga o se faatinoga o le agalelei i tua atu o mea e tau pe masani ai. Amen. Ah, Ia. Lona uiga, o mea sa masani na tatou faia tatou te agalelei ai i o tatou aiga, o uso a kerisiano, mea masani. Ae mafai la ona sau le agalelei po o le, alofaina o le Atua i luga ia te oe ma au, pe a e laa loa la i le isi sitepu e faatino le agalelei lea e talanoa mai ai le Atua ia te i tatou, a o se mea e faatupu e le Atua i lou loto, e te agalelei ai i le isi tagata, e te agalelei ai ia i latou o lo o manaomia le fesoasoani, sau lea o le Atua e alofaina oe pe aumai lana favour i luga ia te oe. E i se se molimau o se tasi auauna pastor sa ou faalogologo ai, a o i ai i le galuega faamisiona, e foi atu i i le mea sa fai ai le galuega faamisiona, toe foi laia i lo latou atunuu, ae o le aiga o se aiga mativa, o se aiga e le maumea. Ae o le molimau o le tamā lea, someone deposit se tupe tele lava, ae o le tatalo na tatalo ai le tamaloa i le Atua e faafeiloai le manaoga o lona aiga. Ka vaai mai le aka lea e valivali atu. O se toe fafagu mo i tatou i o tatou tiute ma faiva o lo o tatou galulue ma valaauina ai tatou i le galuega a le Atua, aua tatou te faavaivai. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Leaga lea fai mai le uiga o le upu, o le alofaina, lona uiga, o se faatinoga o le agalelei i tua atu o mea e tatau po o mea e tatou te masani ai. O le mea muamua la lea na faatino e le tina o Ruta ma le tina o Naomi na sau ai le favour o le Atua i luga ia te i laua, na muamua lava sao le la filifiliga. Amen. Amen. O sa, o a mai lau filifiliga i lenei afiafi Samoa? Leaga na, e, na alofaina i laua e le Atua, ona sa sao le la filifiliga. Ae silasila i le fuaiupu mulimuli lava o le mataupu muamua. Fai mai le tala a le Afioga a le Atua, Ua foi mai Naomi atoa ma Ruta le Moapi, le ava lana tama, faatasi ma ia. O le na foi mai mai le nuu o Moapi, ua la oo mai i Peteleema. They make a choice here, Pastor. They make a right choice. Ua o ese mai le nofoaga o le agasala, Ua o ese mai le nofoaga o mea oona ma mea tiga. Ua o ese mai le nofoaga o avega o, o, o puapuaga ma mea e pito sili ona faalavelavea i le la valaauina, ae o i le nofoaga o manuia. Amene. O a mai lau filifiliga i lenei afiafi Samoa? A na le sao le filifiliga a le tina ia Ruta ma Naomi, e le i ai le favor o le Atua i luga ia te i laua. Amene. Viia le Alii. Amene. So both Ruth and Naomi made the right choice. How are you? O a mai oe Samoa i lenei afiafi, aemaise foi tupulaga talavou, o a mai oe i lenei afiafi. O sao lau filifiliga. Ah. So they moved from the sinful land of Moab to Bethlehem. O le aai o manuia. Amen. O le aai o lo o i ai faamanuiaga a le Atua. Aisea? Ona o la ua sao le la filifiliga. Ah. Sao le la mu na fai. Ma le isi mea na fai mai ai le tala a le Afioga a le Atua i i, na matuai toe faatulaga e Ruta lo la tulaga ina ia i ai le favor o le Atua i luga ia te i laua. Amen. So what they were doing is they positioning themselves for God's favor. Amen. Amen. Amene. Lona uiga, e le teitei alofaina i tatou e le Atua. E mafua ona alofaina i tatou e le Atua, ona o galuega lelei tatou te faia. Ona o le sao o la tatou filifiliga e fai. Tatou me'i ese mai ma le agasala. Tatou o i le nofoaga o manuia. O fea lea i le nofoaga o manuia? O lou loto ma lou loto ia fou ma mamā i taimi uma. Ina ia o tatou maua le faasoa o lenei afiafi. E alofaina i tatou e le Atua. So pei o se toe piiama atu lea i le susuga i le Taitai i lenei afiafi. Ona manaia tele le mea lea ua oo ai le faasoa, o le alofaina o i tatou e le Atua. Ia, e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Amen. Malo Pastor, manaia le upu lea ua faalogo atu i ai, o le filifiliga. Amen. E, o le manaia foi o le upu lea na e saunoa ai, o le choice. Ia. O le choice e fai a le tagata. Amen. Aua e lua lava choice e fai a le tagata. Ia. O le choice e manuia ai. Ia. ma le choice e faaletonu ai. Ia. Amene. Amene. E, o le auala e savali ai, Ia. a, i le manuia, ma le auala e oo ai, a, i le afi e faavavau. Amen. O lea ua tatou talanoa i choices, a. Amen. Choices lea ua fai e, e Naomi ma Ruta, a. Ia. Ae e le gata le choice, ae lea fai mai ua toe reposition themselves, a. Ia, amen. Ua toe nonofo ma faatulaga, Ia, a. Ia. O la tulaga ina ia sao. Ia. Amen. Amen. Ua nonofo ma toe faatulaga o la tulaga ina ia, ina ia sao Ia. ma savavali ai. Amene. Amen. O le, o le theme o le tatou mataupu, o le demonstrations, a, Amen. o le, o le, o le, o le amiotonu. Amen. Auā e leai se isi demonstrations e sili atu i le mea lea na fai e Ruta. Yeah. There is nothing else Yeah. e sili atu i le mea lea na fai e Ruta. Amen. Amene. Yeah. E, she left everything. Tuua lona tamā, tuua lona tinā. Lea ua tatalanoa i le auaunaga. Yeah. I le auaunaga lea. Tuu lona nuu, tuu ona atua, o le mea e masani ona fai, Yeah. ua tuu uma. Ae pau lava le mea lea e totoe ia Ruta o ai, o lona tagata. Yeah. Amene. Lea la ua nofo nei Ruta, ua faaaoga le auaunaga e position ai ia agai ia Amen. Naomi. Amen. Fai mai, this is the mother of my husband, ex-husband. Yeah. My late husband. Fai mai ia, kusa lea ua mafaufau Ruta, o le tiga lea o lou toalua lea ua oti. O lea la ua nofo e position au i i. Yeah. Ina ia lelei le fafine lea. Yeah. Amene. Amen. E le gata i lea, ae she gave everything up i o i kua i o Moapi, i le nuu ea, le nuu e leaga, o le fili lea o Isaraelu. Amen. Ae a, ae sau i totonu, e le gata la ua fai le fifiliga e sao, ua position ia agai ia Naomi, a lea foi ua oo i totonu o le a? Amene. O le nuu lea, Petelehema. Yeah. Ua oo ia i totonu i, amene. Amen. Ese le manaia o le filifiliga, manaia le reposition. Yeah. Ae o mea uma ia fai e Naomi, e Ruta, o mea uma ia fai e Ruta, e leai ma se mea o iloa e Ruta. Amen. Amen. Yeah. Aua ne i galo e faapena tatou auaunaga. Aua ne i e auauna ina ia e fia manuia. Yeah. O manuia, e i ai manuia. Amen. Yeah. There will be blessings. Yeah. Ae ke iloa oe, e ke faia se mea ina ia e manuia, ae aua e ke faia se mea ina e manao e manuia. Yeah. Aua e te faia se mea e maua mai ai sou taui. Yeah. Amen. Fai le pei o le mea lea na saunoa mai ai le auauna a le Atua. Fai le deed. Yeah. Le mea la i totonu o lou loto. Yeah. Aua o le mea lena e tilotilo i ai le Atua. Amene. Amen. Tatou toe foi ala ia le mea lea na fai mai, we think, we talk, and we act. Yeah. A tatou think, e tilotilo le Atua i lou loto. Amen. Afai e sese le deed la e fai ai le mea lea, e void e le Atua. Yeah. E void, e void e le Atua. O le Atua e pule lava le Atua i ana mea fai. Amene. Amen. Fai mai, o au e toatasi lava, ou te faia lava le mea ou te manao ai. Amen. That's what God says. Yeah. Ia tatou malamalama ai, e fai lava e le Atua le mea e manao ai ia. Yeah. Amene. Aisea? Because He is God. Amene. O ia o le Atua. Amene. O mea o i le lalolagi, ma e o lo o i ai totonu. Yeah. O a ia lea? He Amen. owns everything. Ia lea foi ua oo i lea mea. Lea ua oo i lea mea fai mai, He owns everything. La la le mea e te magumagu ai i au mea na i ai. Yeah. La le mea e te manao ai i lea mea ma lea mea. O mea uma lea tatou, o lea e i ai. Yeah. Amen. E le faapea e le o i ai. Ae tatau ona e saili i le manuia lea e tatou talanoa ai. E tatau ona e saili i ai. O lona uiga, lea ua faatulaga, ua oo mai totonu o Isala, o Peteleema. Ae fai mai la ia o le vaega e lua, e pei e foliga mai o lea ua ataata mai ata o taulelei i le a, e pei ona talanoa i ai le manatu autu. Yeah. Amen. A. Yeah. Pei e foliga mai, lea ua amata ona ataata mai le mea lea, le auaunaga lea e fai e Ruta. Yeah. E, e, e fuafua lava i le manatu autu. Amene. O le a le manatu autu? O le faailoa o le auaunaga o le amiotonu. Amene. E, e i ai le, e i ai le mea lea e ese le taua sa ou, sa ou tilotilo i ai ma ou faitau i ai, Pastor. Yeah. Fai mai, a oo nei ina grant mai e le Atua ia le favor ia te oe, yeah. mo oe, yeah. A, yeah. E le gata ua grant mai ia te oe mo oe, E le mafai ona ta, e leai se mea i le lalolagi nei e mafai ona taofia faamanuiaga la e store e le Atua mo oe. Yeah. Amen. A. Amen. O lona uiga, a oo i le taimi e tago ai le Atua e grant, e faataga mai le a, le favor lea, yeah. ia te oe mo oe, e leai ma se mea e mafai ona taofia faamanuiaga ia ua store e le Atua mo oe. Amen. Amen. Yeah. Aisea? Leaga o le Atua na faia. Afai lava ua grant mai e le Atua le faamanuiaga ia te oe, e te manuia lava. Amen. Amen. Yeah. A o le fesili, e i ai le tatou galuega. Amen. E le teitei lea foi na saunoa ia le susuga ia, ia Mike. E, e i ai le tatou part e play. Ah, o le, o le favor e le alu i tagata uma. Amen. We know that. Yeah. Ah, e tatau foi ona tatou malamalama ai. Po o le a lou fiu e tatalo ma fai mea uma le, a i ai lava le mea na e le o e faaletonu. Yeah. E leai lava se favor e sau ia te oe. E i ai le taimi e te fesiligia ai le mea lena. Amen. E te fesili ai, o le mea ea? E fiu lava e fai atu, o lea ou te faia le mea lea ma le mea lea, a ou te iloa, o la e silafia e le Atua, e i ai lava le mea lena e faaletonu. Amen. Amen. O le fesili la, sa ia Ruta le favor o le Atua? Sa ia Ruta le favor o le Atua? Manatua, e le o iloa e Ruta le mea lea. Amen. Amen. O la e galue lava Ruta i lona, i lona amiotonu. A o le fesili la, sa i ai le favor o le Atua ia Ruta? O le a sau tali i ai? O lau tali i ai, ioe. Amen. Aisea? Leaga o le mataupu muamua lava o le, o le, o le, kene, o le, o le tusi lea a Ruta sa tatou talanoa ai i le vaega muamua lea sa tatou talanoa ai o le mataupu lea lua. Fai mai, Amen. sa tatou talanoa i le tau faatauvaaina po o le humility. Yeah. Amen. Ah. Yeah. Humility. Fai mai le Tusi Paia, na o le tagata e loto maualalo e vaai i ai le Atua. Amen. Fai mai na o le tagata lava e maualalo lona loto e a? Amen. E vaai i ai le Atua. Amene. O lona uiga, sa i ai le favor o le Atua iā ai? Iā Ruta. E tatau ona i ai, aisea? Auā ua uma ona tautino e Ruta i lona fofoga. Yeah. O le Atua o oe o lou Atua lena. Yeah. Amen. Amene. Yeah. O la e faafofoga le Atua iā Ruta ma lana tala. Amene. Ae o le mea moni lava, tatou te toe foi lava i le faamaoni o le auaunaga. E le i auauna Ruta ina ia maua ai sana mea. Amen. Amene. O la e auauna Ruta i lona, i lona faamaoni Yeah. o le auaunaga. Amene. O la e auauna ia Ruta e tuli lana upu. Amene. Lana upu lea na fai. Yeah. O lou nuu, o lou nuu. Yeah. Ah. Yeah. O le mea e te oti ai, ou te oti ai. Praise the Lord. So, because of that word, ua alu. Ah. O la e fai e Ruta. She's putting action into her words. Ae, ae a kākou? Amen. Tele o taimi, e tātou te fai ai le tala ma le upu. Ah, ae leai ma se action. O le mea na o te fai atu ai ia te oe, toe siaki kākou. Ah, siaki ai se auā. E i ai le taimi e te faamasino ai i le Atua ma e faapea ifo, aisea le mea ua leai se favor o le Atua ia te au? Amen. Ae o le mea lena, o e auauna ma le faamaoni, Praise the Lord. po o e auauna i lou manao i faamanuiaga. Yeah. Pastor. Amen. Manaia ia o le mea lea na e saunoa ai Pastor ma mo le, ah, se o le mea lea kākou le tele o le kala e. Ae a fai atu po o fea la e lotu ai, fai mai, na ou lotu i, i, a lea ua ou lotu i. Amen. Amen. Le Atua nei afiafi. Amen. E moni ma faamaoni Afioga a le Atua, o le ona o le taumafai lava o le polokalame e talatala le tatou faasoa i lenei afiafi i le i le favour po o le alofaina o le Atua i tatou. Ia, lea ua oo ai foi i lea vaega o se o se mea silisili ona taua tele. Leaga a tatou vaavaai i le galu fai mai, na, na sasa e le tinā lea lea, le karite, e tusa o le efa o karite. Vaai lea i le galuega a Ruta na fai. E le i faigofie, fai mai ua ao, ua ao e ia i le fanua. Ua oo i le afiafi. Lona uiga, mai ai le oso ae o le la i le goto le la. Amene. La e sasa e Ruta le... Amen. Ae le gata e sasa e faapuku. Amene. O nei gaioiga uma ma nei galuega, toatasi le tagata. Yes, Ah, yes. Pei o le tautinoga lea na faailo i le susuga ia Tai, ah, o lou Atua, o lou Atua, Amen. o le mea ou te oti ai, ou te oti ai. E le i solomuli le tinā i lana tautinoga. Yes. Ae sau ina ua position e le Atua i totonu o le o le seleselega Karite, ah, po o totonu o le fanua Amen. ua appoint e le Atua e, e demonstrate la lona faamaoni le. Sole. Ai longa ngai se aso nga unga lue mai le taeao e kau le afiafi la e taki galue a Amen. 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 Mai ona, mai le fai 18, ona sii ae lea o ia o Karite ua alu i le aai ma avatu i le tinā o lana tagi. Ona fai mai lea o le tinā o lana tagi ia te, po o fea na ao mai ai nei mea, a. Amen. Po o fea na galue ai. Fai mai la io. Ai lea i ai le, le favor. O i lea na muamua demonstrate ai le favor. Amen. Amen. Ia. Mai lea, mai le gaioiga o le tagata o Ruta, fai mai, ia manuia o ia na alofa mai ia te oe. Amen. O ai tagata le na alofa ia Ruta, o Poasa. O Poasa. Amen. Amene. Manaia. Amen. So o le fesili la mo i tatou Samoa talavou nei afiafi. So how can we position ourselves to receive God's blessing and favor upon our lives? Amene. E faapefea ona toe faatulaga o tatou tagata tatou te maua faamanuiaga a le Atua ma ia alofaina i tatou e le Atua. Amen. E leai lava se isi, e leai lava se isi toe faatulagaina o i tatou Amen. o le foi mai lava e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola a Pastor. Amen. How is the condition of your life? O a mai lou olaga talavou, Samoa o le atunuu pele, uso i le talalelei. O se fesili foi ia maua. Amen. E aoga tele ia te i maua aua e, e, e lua lava mea e tapena so o se tagata soifua i luga o lenei fogaeleele. E lua lava mea e tapena ai a. Amen. O le aso o le siitiaga ma le aso e te oti ai. Amen. Amen. Ae le tapena la i mea ia e lua. Sorry to say, e mise i tatou le manuia e faavavau o tapena e le Atua mo i tatou. Ah. Ae o le, o le tautulituliina lava o le, o le alofaina po o le favor o le Atua mo i tatou i le afiafi, e ese le matautia a. E ese le matautia, aisea? Leaga e tatau ona faia e tatou galuega lelei. Amen. Ma galuega i tua atu o mea e masani ona tatou faia. E alofaina ai tatou e le Atua. Amen. Amen. So o le mea muamua, sau ia Iesu. Amen. Sau ia Iesu e alofaina ai oe e le Atua. Lona lua, savali ma le faatuatua. Yes. Manatua Pastor o le upu lea faaolaina e pei e, e fou nei ia a. Ia. Ae na tatou soifua ma tatou feola mai i Samoa ma le tatou soifuaga, o le upu lava lea o le faatuatua ma faatonutonu folau mai ai tatou i o tatou tuaa a. Amen. So e taua tele la lo tatou savavali ma le faatuatua. Yes. Leaga a tatou savavali ma le faatuatua, e alofaina ai tatou e le Atua ina ua o tatou talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga. Fai mai le Kenese e 6 fuaiupu e 8 ma le 9, But Noah found favor in the eyes of the Lord. This is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked faithfully with God. Just, seek, worship, obey, and serve God. Amen. Ma vaai la i ai le manuia ma le faamanuiaga e maua e le tagata e savali ma le faatuatua. Yes. Amen. Viia le Alii. Amen. Ua a oo le taimi tatou te savali ai ma le faatuatua, e mafai ai ona tatou a tautino i o tatou tagata lava ia, o i tatou o tagata agasala, Amen. o i tatou o tagata e le atoatoa. Ia, ua na o le toto o Iesu Keriso e faamamaina ai tatou, mo tatou faaauau ai pea le tatou auaunaga i le Malo o le Atua. Amene. Manatua, o le tatou auaunaga ma le tatou matafaioi pei ona faasoa le polokalame i lenei afiafi, faatino lou matafaioi. Ae manao e alofaina oe e le Atua, faatino lou matafaioi i le faiva ma le tiute ua valaauina ai oe e le Atua. A. Amen. Ia o se toe piiama atu lea Pastor i lenei afiafi. I le mea lea na e saunoa ai Pastor, toe foi ia Iesu. A. E, e, pei e le se upu e faigofie, pei e faigofie ia tatou ona fai. A e mafaufau i le uiga o le upu ma le faagaoioiga, ese le faigata. O le a le mea e te toe foi ai ia Iesu? O le a le mea lai, lea na saunoa le auauna, o le a le mea e te toe foi ai ia Iesu? Amene. E tasi lava le auala. A, na o le pau lava na o lou auala. Na o Iesu. Amene. Pau lava lea o lou auala e te alu ai i le Malo lea tatou te talanoa ai. A, Amen. O ai? O Iesu. Hallelujah. O le grace, o le alofa tunoa lea o le Atua. Amene. Amen. O le O le, o le mea tonu lava, sa connect Ruta i le a? I le a? I le grace. Sa connect i ai. Ua uma ona tautino e Ruta i lona, i lona gutu, tulou lava. Hallelujah. A, lona uiga, a e connect i le faiva lea, o lena ua e fesootai i le a? I le grace ma le mercy o le Atua. Amen. Amene. O le favor ma le grace lea ma le mercy, o mea na e, e lalaga faatasi. E lalaga fai mai a, e fesootai. E le mafai e se tagata ona amount i se mea i le olaga lenei, pe a le i ai le divine connection lea. O le a? O le fesootaiga lea i le a? I le grace ma le mercy o le Atua. E faafefea ona e maua ia le, ia le favor o le Atua? E tatau ona i lalo o mea ia e te maua ai le favor o le Atua. Amene. Amene. E le mafai ona e maua le favor o le Atua pe a e le i lalo le grace ma le mercy o le Atua. Amene. Praise the Lord. Manatua, a tatou i lalo le grace, po o le a lava mea e tutupu mai i lo tatou siosiomaga, se le popole i ai tatou. Amen. E le popole i ai, aisea? A lea ua i lalo le grace ma le mercy o le Atua, e look after ina oe. Amen. Lea ua tatou talanoa i le faatuatua. A, te iloa le faatuatua lea tatou talanoa ai. A, nei faamoemoe. A. Te iloa oe o Ruta sa i ai lona faamoemoe. Fai mai Ruta, ma se i ou mulimuli i se alofa mai. That's her hope. Praise God. O le a le mea na tupu? Na aumai lava e le Atua le favor lea i ai, faafeiloai lava e le Atua Ruta ma Poasa, a, i i. E oo mai le, i le fuaiupu e 8, ua, ua faafeiloai e le Atua Poasa ma ai, ma Ruta, aisea? Leaga o le manaoga lena o Ruta. Amen. I le, i le fuaiupu e 2, fai mai Ruta, Se i ou alu ou te ao se fua o le karite, ma ou mulimuli i se alofa mai ia te au. Amene. Ae oo mai le fuaiupu e 8, ua faafeiloai e le Atua Ruta ma Poasa. Amene. Aisea? Silafia e le Atua le auaunaga, silafia e le Atua le manaoga o ai? Amen. O Ruta. Praise God. Amene. Yep. Amene. E se le powerful a. Powerful tele le mea lea aisea? Yeah. Auā lea ua ona e le Atua lea le manaoga o Ruta. Yeah. Lea ua ona i i le mea lea. I se isi faaupuga, ua i ai le favor o le Atua iā Ruta. Yeah. A. Ae a oe i lenei afiafi? Amen. A. E pei ona fai mai le auauna, toe foi iā Iesu. O lo tā auala lea. Pau lea o lo tā auala. Amene. A iā oe le grace lea, le alofa tunoa o le Atua ma le mercy o le Atua. Po o a lava faalavelave o a mea e tutupu mai i le lalolagi nei, e ke nofonofo a oe i le filemu. Aisea? You're under the grace and the mercy of God. E te maua ai le filemu. Amene. Le tio fai mai le Salamo e 37 fuaiupu e 4. Ia e fiafia lava oe i le Alii. Ah. Amen. Ona foaina lea ia te oe o mea uma e manao i ai lou loto. O le a le manaoga lea sa ia Ruta? E a foi e mulimuli i se alofa mai ia te ia. Amene. Amen. Ae na faafeiloai e le Atua na le tolu a fuaiupu na va ai, fa fuaiupu e va ai le 2 ma le 8. Ae nofo le Atua ma faafeiloai le manaoga, aisea? E deserve e Ruta. Faafofoga le Atua o le manaoga lea si ou afafine. Amen. Poasa, sau e alu. Sau e alu i le fuaiupu le 8. Ah, pe a tatou talanoa se mea faigofie. Sau e alu. Faafeiloai le manaoga o lou afafine lea. Ah, ae alu atu Poasa. O le tausitama. Ah. O le tausitama Poasa. Amene. Ae fai mai Naomi, se faamanuia le Atua iā Poasa auā ua le gata lona alofa i e ua oti, ae mo e foi o lo o ola. Amene. Te iloa oe, o le Atua e silafia mea uma. Fai matou aoga le Aso Sa e le, e le auauna. Ah, talanoa la ia le omnipotence. Ah. Talanoa i le omnipotence, te iloa o le manaia ia o le, a, Amen. o le manaia ia e silafia e le Atua mea uma, a. E i ai le Atua i mea uma. Amene. Amene. E power le Atua i taimi uma, a. O, a, ae nofo nei la ma mafaufau i le mea lea. Lea fai mai ai Salamo. Fai mai, ia e fiafia, ia e fiafia lava oe i le Alii. O le a le uiga o lea mea? E fai lau galuega. Lea sa talanoa ai lau auauna, e fai le mea e tatau ona tatou faia e taulelei ai oe i luma o le Atua. Amene. Aua e le mafai ona taulelei uma oe i luma o le Atua pe a ese lau mea na e fai. Amene. Lona uiga e tatau ona moni le ta auaunaga. Manatua, o le favor, e le mo tagata uma. Praise God. E mo e o lo o auauna ma le faamaoni i le faatuatua. Amen. Amen. Praise God. Pastor. Ia, ia le Atua i lenei afiafi, faafetai atu i le Susuga Taitai mo le avanoa, ae toe faatalofa atu ia i latou uma lava ua faatoa maua mai tatou polokalame i lenei afiafi, ia, le faletua ia Tepora Tutagalevao, o le faletua ia Betty Sakaria, faletua ia Salape Sileituiatua, o le tinā lea ia Asofa Fuimaono, susuga ia Tiatia Tapuvae, o le tinā lea ia Oge Simi Galam. Faafetai tele lava le mafuta mai lenei afiafi. Talitonu e le toe foi se tala i tua i le Amen. tautalatalaina foi e le susuga ia Tai o le tatou faasoa i lenei afiafi. Ae ona o le tatou taimi. Amen. E ese le taua o le mea lea. E manatua lea na mention e Pastor le faamanuia, o le faamanuia lona lua lea. Amen. Lea na faamanuia ai Naomi ia Ruta, Ia ia Ruta. faamanuia Ia. o ia e le Alii, auā ua le uma lona alofa i e ola ma e ua oti. A, manatua o le faamanuia lona lua lea. Faapuupuu se faasoa i lenei afiafi. Talitonu foi na e te silasila mai i le tino Keriso, aemaise foi o auauna a le Atua, ia, ma le polokalame foi i lenei afiafi. Ola ma se tele ma le anoanoa'i o molimau. Amen. Nai ia te oe e faamatalaina ai le alofaina e le Atua oe. Ia le Alii. Amen. E oo foi le susuga ia Tai. E iloa pe o uma lava lenei po e talatala atu le agalelei ma le alofa o le Atua. E le uma, aisea, leaga e mafua mai i lau auaunaga. E mafua mai lo tatou auaunaga ma le faamaoni. E mafua mai lo tatou le faalogologo tiga. Amen. E mafua mai i lo tatou faatinoina o le tatou matafaioi i tua atu o mea ua tatou masani ai. E mafua mai i lou onosai. Amen. Leaga a na le onosai Ruta, e le taunuu le tele o nei faamanuiaga a. E le taunuu. Ae pei ona saunoa le Susuga ia Tai, o le Atua na te silafia mea uma lava. A o le suega lea Ruta ma Naomi lea na i ai a. Amen. Amen. Ioe. O ese mai le nuu agasala, o mai i le nuu o faamanuiaga, amata ai le galuega o le seleselega a Karite ma le seleselega a Saito, Test ai e le Atua i i le auaunaga a le tina ia Ruta. E faapena uma lava le tatou auaunaga i totonu o le Malo o le Atua. E le gata i totonu o aiga, totonu o nuu, totonu o ekalesia, o le Malo ae faasilisili le Malo o le Atua. Amene. O lo tatou punonou ma galulue ai. O lona uiga, o le isi mea manaia lea na faasoa ai le Susuga ia Tai i lenei afiafi, So o se tagata lava e i lalo o le alofa tunoa ma le alofa mutimuti vale o le Atua, e le mafai ona alu ese ai le favour o le Atua. Amen. E agalelei pea le Atua ia te oe i taimi o le mativa, taimi o le matelaina, taimi o le faapuapuagatiaina, Amen. o le taimi o le taufaifai mai o tagata ia te oe, e alofaina lava oe e le Atua. Aisea? Leaga o lo o i lalo i tatou i le alofa tunoa ma le alofa mutimuti vale o le Atua. God's grace and God's mercy. Amen. Viia le Alii. Amen. Ia, e lua lava nai mea e fia faauma ai sau faasoa i lenei afiafi, ia ona tuuina atu loa lea i le susuga ia Tai. Mea muamua, fafaga lou tagata i le upu a le Atua. Sau lea o le Atua e faamanuia oe. Sau lea o le Atua e faamanuia lou aiga, faamanuia lou valaauina, aemaise o so o se tiute o lo o feagai ai i totonu o le Malo o le Atua. Ae amata mai fea? Ae amata mai totonu o le aiga. Amen. Amene. Amen. Fafaga o tatou tagata i le upu a le Atua i le Faataoto e 3, fuaiupu e 1 i le 4, o lo o i ai ni upu apoapoai mo i tatou uma lava, e faapena ai ona toe aumai ia te i tatou. Feed ourselves Amen. on God's word so we can continue blessings upon blessings. Yes. Ah, Yes. The favor of God upon us. Aisea, leaga ua sao le toe faatulagaina o tatou tagata. Mea lona lua, ia maua e tatou le loto mama, pure heart. Pure heart. Yes. Maua i le Faataoto na e 12 fuaiupu e 2. Good people obtain favor from the Lord, but he condemns those who devise wicked things. Ah. Amen. Viia le Alii. Amen. Lona uiga, mea o tagata lelei ea, e i ai le favor o le Atua. Amen. Pe a tatou amio lelei, ma o tatou faia le amiotonu o le Atua, ae faasilisili ai le tatou polokalame e pei ona i ai i lenei lima vaiaso tatou faasavalia, o le faagaioiina o lou faamaoni, ma le faasa faiga o le tatou faamaoni, a, demonstrate ina o lo tatou faamaoni i lo tatou valaauina. Amene. E afua ai ona alofaina oe e le Atua, ia aemaise o i maua ma le Tama ia Tai i lenei afiafi. Faafetai tele Samoa lou mafuta mai lenei afiafi. Faafetai i lau tapuaiga i tama ma ao sinasina o le talalelei, ia aemaise ia o auauna a le Atua o lo o faanonomanu i lea aso ma lea aso, ia aua se manuia ia o le tino Keriso i so o se auaunaga ma so o se faiva. Faafetai tele i lau tatalo, faafetai foi i lou faamalosiau mai luga o upega tafailagi. Amen. Ia o lo o maua ai pea le malosi faaleagaga e faaauau ai le tautua, e faaauau ai le auaunaga, ia aua lo tatou galuega o lo o tatou galulue i le faaolaina o agaga mo le Malo o le Atua. Amene. Ia ona o le Suafa pele o Iesu. Amene ma amene. Amen. Malo. Ia, Samoa, ia ona o le utiuti o le tatou taimi, ua manatu ia ua faapau ai ai i i tatou polokalame ia mo lenei foi aso lulu. A Isaia e 66 o lona fuaiupu e 2, e manaia ia lou alu e te faitau ai. A, tuu atu ia te oe e sue i ai lau Tusi Paia e te faitau ai leaga o lo o talanoa i le faamaualalo ma le loto tiga. O lo o talanoa foi i le gatete i le upu a le Atua. Amene. Sue i ai lau Tusi Paia, Isaia e 66, fuaiupu e 2. Ae i ai le key point ese le taua faauma ai loa le tatou polokalame. E i ai le ki e manaomia e tatou e mafai ai ona tatou enjoy le faiva o le Atua mo tatou. Amene. e i ai le key point e mafai ai ona tatou enjoy le a? Le favor o le Atua mo tatou. Muamua, we must love God. Amen. Praise We God. must love God. Hallelujah. E i le tala ia Naomi tatou te feiloai, feoai solo i le va o fuaiupu ma mataupu ma fuaiupu. Yeah. Ae o lo o i ai le alofa i totonu. Amen. O le alofa lea o Naomi na ave uma ai lona tagata na o ia. Praise All God. she had left was herself. Yeah. That's Ave right. ia Naomi. Amen. E faapea foi le alofa o le Atua ia te oe, na aumai lona atalii. Ah, Yeah. le atalii e toatasi, fai mai la ia, we must love God. Aisea? Because na aumai lona atalii. Yeah. Amene. Amen. Lua, we must do his will. Amen. E tatau ona tatou faia lona, lona finagalo. E leai se tagata e alofa i le Atua ae le faia le finagalo o le Atua. O lona uiga ea, e le se alofa le mea lena. Amen. Amene. E te le fai mai e te alofa ae ese au mea e te alu e fai. O mea uma ia na faatino e Ruta e ala i lana auaunaga. Yeah. Amene. Amen. O mea uma ia na faatino e Ruta. Mai ia, we have to love God. Praise the Lord. To enjoy the favor o le Atua, we have to love God and we must do His will. Amen. Amene. Lea fai mai le auauna a le Atua, faitau le upu a le Atua. E encourage ai oe i lea aso ma lea aso. A, Yeah. e te a, faitau le upu a le Atua. O le tele o lou iloa o le Atua, o le laitiiti lena o lou iloa o oe. Amen. A, Yeah. o tatou, we are the hope for the hopeless. Praise the Lord. Amen. Yeah. O tatou o le faamoemoe mo e e leai ni faamoemoe. Amene. Lona uiga, e tatau ona fai pea le ta galuega o le a? Yeah. O le tautau atu. Yeah. Amene. Samoa, o le Praise ta God. polokalame lena i lenei afiafi. Hallelujah. E momoli atu le agaga o le faafetai maua nei ma le susuga ia Mike. Faafetai. E momoli atu le agaga o le faafetai i lou mafuta mai. Amen. Yeah. I lou faatasi mai foi i lenei afiafi tatou te faasoa ma tatou malamalama atili ai i le upu a le Atua. Amen. Samoa, ia, o se toe upu mai ia i maua o le vaiaso foi lea, ia tatou oo i le vaega muamua o le mataupu e tolu. O lona uiga, Yeah. e alu e faitau lau Tusi Paia, a, Yeah. alu e faitau le mataupu e tolu. E oo atu i ai, ua lava foi lou malamalama i le mataupu, Yeah. ona tatou o faatasi ai lava lea. Manatua, Amen. Manatua, o tatou o le faamoemoe o e e le o i ai se faamoemoe. Amen. A, o le tele lava o lau tautau atu, Yeah. o le malamalama foi lea. Ia, ae manuia Samoa lau faafofogaaga, manuia foi lau faasausauga i lenei afiafi, Amen. vaega e totoe, po o se taimi foi e totoe o lenei afiafi. Ia, lea ua faauma atu le tatou polokalame, faigamalologa foi o le afiafi, Amen. ia, ia agalelei le Atua e siosiomia i tatou i le toto manumalo o Iesu Keriso, se i oo ina tatou toe Amen. feiloai. Ae o le a faauma tatou i se tatalo. Amen. Ia, matou faafetaia oe Tama i lenei itula o le afiafi. Praise God. Sa matou faasoa i lou lelei, sa matou faasoa i lou matautia, sa matou faasoa i le favor o loo faatalitali mo i matou. Faafetai Tama i lau upu sa matou faaaogaina i lenei afiafi e faamalosi ai le faafofogaaga a si o matou atunuu. Amen. Valaau le Atua, ia i ai pea oe Agaga Paia e faamalosi ia i latou. Se i oo foi ina matou toe feiloai i le vaiaso fou, alofagia faigamalologa o le afiafi le Atua. Hallelujah. Ina ia faapea ona maua pea le malosi, auā lava le tautuaina o oe ma lou finagalo le Atua. Matou o atu ia te oe i lenei afiafi le auauna ia atu i faasisina. Matou te le o mafuta le Atua ae matou valaau ia te oe i lou mana faamalolo. Se i pai ane, pai ifo, pai atu ia te ia le Atua, o oe o le fomai, o le fomai o fomai. E te silafia mea uma o le tagata, o le tagata na e faia, e te silafia mea uma. Tama, pai ane ia te ia i lau mana faamalolo, faamafanafana foi i le aiga. Tama ina ia faapea ona Maua pea le malosi ia faatuatua ma ave i le Atua o latou manaoga. Tama, ia i ai le faauuga le auauna nei ua ma mafuta, faafetai foi i le auauna ia Levesi o lo o faaavanoa lona taimi aua foi lenei polokalame faamanuia ia te ia aemaise aoaoga o lo o feagai ai aua lava Tama ina ia lava le malamalama ia te oe. Faamanuia ia te ia, faamanuia i matou nei, ona o oe Iesu. Amene ma amene. Amen. Ia, soifua ia Samoa.